40 шықәса инареиҳаны иҵуеит Роза Етумиан ари аҩнаҿы дынхоижьҭеи. Аҩны аҭагылазаашьа уадаҩын, 10 шықәса раԥхьа уи еиламҳарц азы аҩбатәи аихагыла ахыхын. Аԥшәма излалҳәо ала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥылгон. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи аганқәа шьшьо иалагеит. Амшцәгьақәа раан аҩны ахәҭак аҭӡамц каҳаит. Иахьа иҟоуп ашәарҭара ӷәӷәа, аҩны зегьы еилаҳар ҳәа. Аҩны акәша-мыкәша уанахәаԥшуа иумбарц залшом хыԥхьаӡара рацәала ашьшьарақәа шамоу. Аԥшәма ԥҳәыс илҳәоит царҭа шрымам, лҭаацәа рҭынхацәа рҿы ишыҟоу, лара лакәзар макьана аҩны дахуп. Семья временно у родственников, я, как говорится, у соседей, так, днём туда-сюда, свои дела. А так ночью, ну, ни в коем случае, нам предупредили, что очень опасно жить. Были МЧСовские работники, они вообще категорически. Даже днём находиться. Потому что сказали они как, даже вот хлопок двери, он вот как-то, что как домик может вот так вот сложиться и всё. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥқәа рацәахо иалагеит, уи зыхҟьо ҳәа аспециалистцәа иалыркаауеит адгьыл ацәаакыра ахьыҳаракхаз. Анышә аԥшь ахьамоу аҭыԥ аҿы адгьыл ҳәазоит. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар иазгәеиҭеит, мызкы илеираны иҟоу ақәа уахык ала ишлеиуа, уи анырра ҟанамҵар залшом ҳәа азгәеиҭеит иара. Адгьыл ҳәазара даара хҭыс дууп, избан акәзар, иаҳҳәап, уи џьара ауаҩы дахьнымхо, анхара ахьыҟам, амҩақәа ахьыҟам, иаҳҳәап, алиниа, афымца линиақәа ахьыҟам, џьара иҟалозар, уи аԥхасҭа ҟанаҵаӡом, аха амҩақәа ахьыҟоу, анхара ахьыҟоу, алиниа, афымца алиниақәа ахьыҟоу ианыҟалагьы, уи ахҭыс дууп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара убасгьы Роман Дбар иҳәеит Аԥсны ишәарҭоу аҭыԥқәагьы шыҟоу, адгьыл аҳәазара иахҟьаны ахаҳәқәа ахьаҿыбго шмаҷым. Иаарԥштәуп агәаҽанызаара, иҳәеит Дбар. Ашәарҭа аҭыԥқәа даара ирацәоуп ҳа ҳҿы, избан акәзар, зегьы ирдыруеит, нас, амҩақәа, Афон ҿыц акәзааит амҩа, уа еснагь иамоуп адгьыл ҳәазарақәа, нас Ешыра аҭыԥқәа ҷыдала иалхны иамоуп убри адгьыл хыҳәазо, Гагра акәзааит, иаҳбоит адгьыл хыҳәазо, насгьы абахә ихаԥну амҩа ахаҳәқәагьы ахькаҳауа рацәоуп, избан акәзар, ари аҿыбгарақәа аанахәоит, избан акәзар, абри аӡи ақәақәеи иаманы илеиуа иналачлакгьы иааннакылом азыҳәан, аҿыбгарақәагьы хаанахәо имаҷӡам. Роман Дбар иазгәеиҭеит, аинститут аусзуҩцәа агәаҭарақәа шымҩаԥырго. Ҳнапы иану маҷуп, акызаҵәык алкаақәа ҟаҳҵар ауеит, иҳәеит Дбар. Аиашазы, аԥсабара узаиааиуам, уи узаанаго зегьы удукылозароуп. Роман Дбар иҳәоит, уажәы аӡыс аамҭа ҳҭагылазаргьы, аԥхьаҟа аарҩара ақыҭанхамҩаҿы ауадаҩрақәа цәырнагар шалшо атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.